Ah oui, oui, ça marchait bien. Ha dianoz, ma oa ket labouret mat, ma oa unan ne oa ket un tammig bihan fainéant, e reas ar rebark da da baotred. Hag an deiz war-lerc'h laboure gwelloc'h. Ça marchait très bien. Hag ar re yaouank, e kontant eo ae. Bichoù eo kalet, met ar bailh kentañ, ar petiet. Oui. Ah ya. E bon. ar re deus 40 bremañ, ar re ar re a poent eo 15 vloaz, deus kontant da chom mat diàr mir disevel. A zo formet mat. Ha bailh kentañ. Da gonte, hein. Ah, n'eo ket... Ya, mais c'hwilet-tan n'eo ket doriforget, hein. N'eo ket memes hini. C'hwilet-tan a zo dañjerus ivez. Ah, non, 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 non. Ar re he zebr an dour hag e bloavezh war dri e veze ket kalz. Abalamour e bloavezh eo bet fall, donc eo ket bet kalz a c'hwilet-tan e petra e tefi. Ah oui, d'accord. Nebeut ar vioù. Setu Tri bloaz goude evel nebeutoc'h ivez. Memes chose p'on yaouank oa Maria Kuletan, bremañ yeah. hini ket. Ha partout war, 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 war gwez. Ha petra re ar re-se neuze? Drebi delioù. Drebi delioù patatez. Ah non, non. Ket. Delioù Dero. An dero. War an dero entañ. Setu. Ya, veze ivez a-raok, bremañ se kin. Kleven kan an an e kan kan an da gillion, hein. Ja, mais soñj Peus ket soñj dianac'h, Eo, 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 Ba skol, quoi. Ya. Ha bugale skol. Bugale skol. Veze kaset da ramas ba an imor goulenne, quoi. Park a edo ruz gant ar c'hwiled dorifor. Setu sent da ramas anezho, etac'h pini, eh. Bon, bon, ar re drebe an delioù, an delioù patatez. Setu goude, me drebe an delioù, park patatez kalz ken Vedo ket, vedo ket an prison, vedo ket... Mais delioù e drebe tout, da goude e forment ket patatez, quoi. Pegeir soñj e wel Dorifor? Non, non, mais... E grand penn, Hag an Dorifor, da poent eo ni amañ eo Almanted okupiñ ac'hanomp, hag e vez graet an Dorifor d'an Almanted ivez. Peus ket soñj amañ? Ni oa yaouank da poent e oan. Non. Ya. Sed a petra bokan amañ. Ah, me soñj un tammig pa ket soñj on da paratez. Ul gall a so, ar mortoù un tammig brasoc'h en arc'hant, met pas kalz hag ar re yaouank ma emañ. Ar peus ça rappelle des souvenirs. Ya. Boko on ket kempr da poent vraiment. Ma 22 tonnes utile a baik poent eo a 4 ou 6 tonnes. Ha gwelloc'h eo ramas gant an dourn. Oh. Gant, gant mekanikoù n'eo ket oh, eus douar. Bremañ mekanikoù oui, eo adaptet, modernizet quoi. Da goumat choket anezho tammig bihan. Mais vraiment... Non, non, bremañ tout an ramas hag ar mekanikoù bremañ. Ah ouais. An machinoù kentañ zo bet brusket a n'eo ket koulz, mais vraiment moderne. Ah ouais. Ouais. Ah, mais tud prenañ ret ar Kassel sévère. Hein, tout Oui, da goude ar sélection. Sélection. Amañ oa secteur oa ur sélection. Secteur Landerne, petamant. Landerne. Ur plant pomme de terre. C'est ça. An aze deus avañset ba secteur ar paratez zo bet ba augmentet maread. Eus an derc'hen poent de bet on dure paradez. Ya, tout. Non, ma zen ket. Ar re, eus ket kalz c'hober ken, mais ar re rar a bernioù, quoi. Ya. Ya. Cheñch ar jeu, ar paratez evel an traoù all. Ha kaset d'ar gar e Landerne. Oh, ket. Non. Da, da, da marc'hadoù paratez, quoi. Ba bagajenn ar re... Bagajenn ar re... E labour eno, da gas ar paratez, ya, da gas semence. Semence. Semence bet avañset maread ar secteur Da gas da Maroc, da Maroc hag a, a Moyen-Orient. Ya. Compliqué le jeu. Pas mal. N'eus ket bet a milioù er bloaz-mañ? Nebeut. Bremañ eo bremañ. Bremañ eus, Mamig? Me zo bet sellet 'ba ar jardin on. Ah ya. Hag a warc'hoazh e troc'hin anezho. Ah oui. Gwelloc'h eo. Peus ket troc'h anezho? Non, non. Tout toi. Bremañ ma turit eo bain dur bain tro pas traité eo. Ah oui, déjà. Tro da treo. Ah ya. Mais bremañ pa Ma traité eo gant diametan ne all. Ah oui. Parce que hennezh da bitout quoi. Mais kement all a laoz bet bo ya. Bet diwallet tout. Mais vraiment, mais ma da dreiñ. Ah ya, war ben troet. Non, non. Bon, on a Si. Mat eo a labour. N'eus ket sellet betek n'eus ket sellet tamm c'hoazh. Paouez en em gaout emaout. Non, memes pas sellet war amzer. A-dro war matériel. Ah ya, ya. Ya. O vezañ re n'int ket tennet tout dir. N'int ket tennet tout parce que n'eo ket mat da dennañ c'hoazh. N'eo ket dare a-walc'h. Ah ya. N'eo ket dare a-walc'h. Re a red. Re bred c'hoazh. Da conserviñ da Oh ya, non. Da zrebiñ eo mat mais ya, da stu. Ya. Da stu, ya. Patatez a bred eo. Roezan ket, roezan ket petra ret eo. Pet den a vez izhomm an pri? Oh, oui. Na pas d'an douar, d'an douar. Ma zo bet silet, ma zo bet silet an douar, ar fourra, parce qu'il y a unan a-walc'h. An all ma zo bet silet hag eo par ar tamm. En dall ez eus tammoù douar bras da petra reont tennañ mein pe tennañ... Tennañ mein, tennañ pouloud. Tennañ mein ha tennañ pouloud. Homañ dan diroudenn. Er petra, petra Er roudenn. Er roudenn. E ben dan div. Div, ya. Ya. An zo material bras. Oh. Trop gros. Ah ouais. Da kreviñ ar marc'had. Ah oui. Ya. Pegement e oa priz vraiment n'out ket? Ar patatez? Ya. Oa ket dimp an arat ar c'hour da fall. Ar c'hour da fall. Ya. Er bloaz-mañ? Ya. Re zo. Ya. Me var ar gêr amañ. 10 euros le 25 kilos. 40 centimes le, 40 centimes le kilo. Ah ya. Franchement. Deus da bark. Ya. Mais an izilium patatez. Me verk par 25 kilos. Ah ya. Par Ya, ya. 10 euros, 25 kilos. Tennet gant an dourn? Ah, ramassé gant an dourn, ya. Ya. Tennet gant c'hrog. Ah ya. Tennet gant machine, doude emañ septembre, gant machine golo. Tennet gant machine ha ramassé gant dourn. Ah ya. Patatez zo brav, stamp douar ma zioto. Ha patatez pa ma chomet diver teir aloraj war hor an douar en heol, zo sec'h da ramas. Ha gwechall e Plouzeniel e vez lakaet kalz a patatez i. Gwechall e gem ret. Mur, mur. Ma ret. Ya, gwechall e gem ret. Gwechall e patatez ba kement tiegezh e tout. Ba kement tiegezh e tout. Da verzañ memes. Ya, da verzañ, ya. Hag oa plant, oa plant neuze get ba pep tiegezh. Plant, n'eo ket consommation, oa plant. Me zo bet c'hoant plant ivez 'pad 50 vloaz. 'Pad 50 vloaz. Oh, mil div bet tav. Bremañ, me gav din n'eus ket kalz, kement a 1000 div. Eo, eo. E bremañ ez ket bet kalz. Bremañ ez ket bet kalz, met bet paset ez bet, hein. Oh ya. Bet paset ez bet ma rez 1000 div. Ah, an doare sport. Ya, n'eus ket. Ah, bremañ ez leun d'arrêt. Bremañ ez leun d'arrêt. Leun Ya, ya. Ah ya. Ya, bremañ leun d'arrêt doare sport. Ah ya. Leun da doare sport d'arrêt. Ah, an dra zo spontus. Ya, memes renket zo eo. Memes renket zo eo, tamm bet rebet tout ar c'hloar ganto. Oui. Hag ar merin all, zo lâret ma meus din. Hag ar re vihan eo zo c'hober ar re vihan eo zo c'hober chein deomp. Ar re vihan eo zo trebiñ ar c'hloar. Les larves 'vit ma lâret quoi. Ouais. Ar re vras a zo 'barzh an douar. Non, ar re vras a oa c'hoar er c'hloar. Ar re ar re a ran kement defi viv. Defi viv. Hag a zo ar re vihan zo re ruz. Ar re ruz zo an droug. An douar zo bet silet aze a-raok pourrañ. Neuze gant ar mekanik spesial ya. vez da silañ. Ya, silañ an douar zo bet silet. Ya. Da dennañ mein? Da dennañ mein kuit, ar mein ne vez ket fous. Fous an douar. Ar mein zo war park zo ket ba fous an douar. Ket lakaat patatez bep bloaz? Non, non. Ah non, non. Pet bloaz neuze e c'heller lakaat patatez en-dro? Ah, bet mat bep pevar vloaz. Bep tri bloaz e c'heller ober, met tri bloaz n'eo ket mat. Pevar bloaz zo gwelloc'h. Bep pevar bloaz. Donc bloavezh patatez ha tri bloaz greun. Tri bloaz greun tamm peuriñ. Ar patatez glas n'eo ket mat da zebriñ hein. Ah non, non.